Ministru Obra Públika Samuel Marçal hamutuk ho Autoridade Munisípiu Viqueque no Autoridade Munisípiu Baucau, sesta ne'e lansa fatuk dahuluk ba projetu konstrusaun estrada husi postu Uatulari, Munisípiu Viqueque, ba Laisorulai, Munisípiu Baucau, ho distánsia kilómetru 22. Governante ne'e husu ba komunidade no autoridade sira parte Uatulari no Baucau atu koopera ho empreza hodi labele halo impedimentu ba projetu referidu. Tuir planu, durante mandatu governu dasia, konstrui estrada nasionál munisípiu urbana no rurál bele atinje kilómetru 3200. Aleinde ne'e, ministru mós husu ba empreza internasionál husi Xina, Shanghai Construction, ne'ebé sai manán-na'in ba konstrusaun ho responsabilidade hodi garante ba kualidade estrada. Uatulari oan tomak. Kontratu ida-ne'e ba tinan ida fulan neen ka fulan ualu? Fulan ualu. Ita sei hasoru mós udan. Dala ruma udan kompañia sira tenke para. Tanba ne'e mak husu ba komunidade tomak, autoridade hotu-hotu, la'ós de'it servisu ne'e kompañia maka atu responsabiliza mesak. Ita hotu-hotu tenke tau matan ba. Labele halo impedimentu. Labele trava malu. Labele hanesan fatin balu husu-husu estrada, ita bá halo sira maka impede fali. Seidauk bele la'o. Tanba uza tiha fulan naruk hodi de'it halo negosiasaun ba ema ida rua nia hakarak. Tanba ne'e maka povu iha fatin ida-ne'e, ha'u fó parabéns ba imi tanba imi bele hetan oportunidade primeiru iha parte ne'e. Fatin barak seidauk hetan oportunidade iha tinan ida-ne'e. Ita hotu-hotu bele la'o neineik, neineik, neineik. Iha fatin hanesan, Prezidente Autoridade Munisípiu Viqueque, Francisco Cruz S. da Gonzaga Soares, agradese ba governu liuhusi MOP ne'ebé konsege lansa ona projetu estrada. Atu organiza lansamentu primeira pedra ne'e hanesan ita hotu ninia penitensia mak maka'as liu. Ita-nia harohan mak maka'as liu. Ne'ebé ohin naroman mai daudaun, mai munisípiu Viqueque, ne'ebé liuhusi ita-nia na'i, ita-nia aman, Ministru, Sua Exelénsia Ministru Obras Públikas, ne'ebé maka ohin mai ona, hatuur ona pontu ki'ikoan ida ne'ebé maka hatuur loos iha estrada laran, ne'e primeira vez ha'u mós haree katak naroman mai daudaun ona, ita komesa tun ona, loke ona ferramenta ne'ebé mak durante ne'e taka hela dezenvolvimentu iha Viqueque. Projetu konstrusaun estrada husi Uatulari to'o Laisorulai hamutuk kilómetru 22, ho orsamentu hamutuk millaun 18 dólares amerikanu. Projetu referida ho durasaun kontratu hahú husi loron 18 fulan Outubru tinan 2024, no sei remata iha loron 3 fulan Abríl tinan 2026.